Cześć moi mili, z tej strony Adam Chodorowski z kanału modelarskiego Tank Models TV. Ja już jestem po urlopie, biorę się za robotę. Moi mili, dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować numer 132 z serii wrzesień 1939. Jest dołączony do tego zeszytu model francuskiego czołgu R40, czyli krótko mówiąc modyfikacji Renault R35. I tu jest bardzo ciekawa rzecz, ponieważ ten czołg będziemy mogli wykonać w dwóch wersjach. W wersji typowo francuskiej, nawet w malowaniu francuskim, oraz w wersji niemieckiej. Dodatkowo ten model jest pierwszym modelem Renault, jednocześnie R35, jak i również R40, zawierający ogon. Tutaj też trzeba wspomnieć, że najprawdopodobniej w te czołgi były wyposażone również jednostki polskie we Francji w 1940 roku. Zapraszam na First Look. Bardzo proszę, tak prezentuje się zestaw po rozpakowaniu, zdjęciu folii. Mamy oczywiście do gazetki dołączone pudełko wraz z modelem. A teraz może zobaczymy też, co znajduje się w samej gazetce poświęconej właśnie serii wrzesień 1939. Tak jak wspominałem, jest to numer 132. I w gazetce znajdziemy bitwę pod, co jest dość niewyraźnie napisane, pod Birszą, 12 września 1939 roku. Tu warto też wspomnieć, że magazyn jest dwujęzyczny w języku polskim, jak i również w języku angielskim. Autorem jest Jerzy Felczyk. Następnie mamy opis pana Bolesława Schwarzenbergera Czernego, pułkownika piechoty Wojska Polskiego, ofiary niestety zbrodni katyńskiej. No i następnie mamy już tutaj opis samego czołgu, modelu jaki znajduje się w pudełku, i tu warto zwrócić uwagę na to, że tu jest zdjęcie Renault R40, ale jeszcze z typowo francuską kopułką. A tu mamy, proszę bardzo, malowanie francuskie, więc tutaj uwaga, ten zestaw umożliwia nam wykonanie tak naprawdę 3 malowań. Dobrze powiedziałem, tak, 3 malowań. Na opakowaniu widzieliście, jest już po przebudowie kopułka otwierana. No i sam model. Tutaj właśnie to, o czym wspominałem, już nie mamy tej takiej dzwonkowej, typowej kopułki na czołgu, tylko już mamy po przebudowie w zakładach francuskich przez Niemców. No i instrukcja oczywiście montażu modelu, jak i również malowania. I następnie mamy właśnie zdjęcie i monografię Renault R40. A tu jest bardzo też ciekawe zdjęcie. Ten czołg w ogóle ma bardzo mało zdjęć tak naprawdę. I tu mamy właśnie czołg Renault R40. Warto zwrócić uwagę na te osłony właśnie układu jezdnego, ale bez ogona, ale już z przebudowaną wieżyczką. A tutaj mamy, proszę bardzo, zdjęcie kompletnego tego modelu R40 z nieznanej jednostki. I następnie do samej historycznej gry bitewnej mamy możliwość skomponowania plutonu czołgów Renault R40 i tu warto zwrócić uwagę, ja na ten czołg na przykład czekam, mianowicie chodzi mi o Renault R40 z nową armatą SA-18, to SA-38, przepraszam bardzo. Czyli z tą długą lufą przebudowaną. Można też i oczywiście z ogonem, na to warto zwrócić uwagę. I tu mamy wartość pełnego plutonu, 3 czołgi, czyli 80 punktów. Ewentualnie możemy sobie zrobić tak samo, pluton czołgów Renault R40 z działem 37 mm, SA-38, ale już właśnie długolufowych. No i oczywiście pokazuje nam producent również, jakie modele ostatnio się ukazały z serii i jakie są dostępne. A teraz myślę, że najwyższa pora zajrzeć do samego pudełka. Tak oto prezentuje się pudełko. Miasto, jadący po ulicy czołg, najprawdopodobniej czołg w służbie policji. Z drugiej strony widzimy, podobnie jak w samej gazetce, malowanie, rzuty z 4 stron. Brakuje nam 5, ale tutaj tak naprawdę już nie ma co szukać 5 strony ze względu na to, że jest to malowanie jednobarwne. Ale producent nam sugeruje również tutaj użycie tych farb, łącznie właśnie z kolorami do francuskiego późnego kamuflażu pancernego. I teraz sobie zajrzymy do środka.
środku znajdują się dwie torebki strunowe z elementami do modelu. Myślę, że tutaj wszystkich elementów nie będziemy wykorzystywać. Tak prezentuje się zawartość. I już widać, że tutaj są elementy do obu wersji, ale oczywiście z krótką lufą. Proszę bardzo, tak prezentuje się zawartość wszystkich elementów i ja może tutaj zacznę od kalkomanii. I tu mamy właśnie kalkomanię do czołgu Renault R40. Mamy wersję niemiecką, jak i również oznaczenia francuskie. I tu mamy makrę, na przykład napis własny czołgu. No a teraz sobie może obejrzymy po kolei wszystkie ramki. Tu mamy taką wieloelementową ramkę, bo tu widzę jest ramka B. A nie, dobrze, są tu ramki B. Tak, to jest wszystko ramki B. Zwróćcie uwagę, tu mamy B1, tu jest B, B. Tu mamy po prostu element właśnie kopułkę typu niemieckiego, a jeżeli chodzi o te elementy, no to jest to oczywiście ogon. Jeżeli chodzi o detal, standardowo jak to jeżeli chodzi o First to Fight, moim zdaniem detal jest bardzo dobry. Proszę zwrócić też pamiętać o tym, że są to modele z przeznaczeniem do gry bitewnej, czyli kategoria modeli wargamingowych. Moim zdaniem są to w tej chwili najlepsze jakość modeli, jeżeli chodzi o wargaming, ale oczywiście jako model też modelarski, powiedzmy, nieużywany do wargamingu, tak samo nie można mieć żadnych zastrzeżeń. Tu warto też zwrócić uwagę, że jest w zestawie też lampka nie Notek, tylko typu francuskiego. I tu mamy właśnie kopułkę niemiecką, no i elementy do samego ogona. Następna ramka też B, posłuchajcie, oho. Dobrze, oglądamy. Ramka B. Ja tą ramkę już wielokrotnie Wam prezentowałem, bo jest to czwarty bodajże, czy trzeci R40, ale duża część tych elementów jest znana z Renault R35. I tutaj trzeba zwrócić uwagę, że są nowy typ ogniwek, jeżeli chodzi o gąsienicę. Swego czasu mówiłem Wam o tych pojazdach, o tych typu ogniwkach w czasie przebudowy polskich FT-17. Ramka A zawierająca elementy wieży do wersji francuskiej i tu należy zwrócić uwagę, że to jest też uniwersalna ramka, ponieważ tu mamy jarzmo tylko bez lufy. Mamy właśnie możliwość wykonania wieży w przypadku otrzymania oczywiście elementów, czyli na przykład takiej ramki, gdzie będziemy mieli długolufową armatę, czyli tą najnowszą SA-38. Tu mamy wizjery. Zero nadlewek, posłuchajcie, to aż się nie chce czasami wierzyć. No i tu mamy ramkę J z krótkolufową armatką. I czy armatka ma otwór? Oczywiście, że tak, ale warto go sobie jeszcze tutaj rozwiercić. Jest to bardzo malutki element i warto tu zwrócić uwagę właśnie na detal. No i powiem Wam, że otrzymujemy kolejny bardzo ciekawy model. Ja swego czasu jakoś tak bardzo obojętnie podchodziłem do modeli czołgów francuskich, czy też pojazdów francuskich z serii wrzesień 1939, ale powiem Wam, że tak powolutku czytając sobie pewne książki, na przykład o polskich czołgistach z 10. Brygady Kawalerii we Francji, no to powiem Wam, zaczyna być ciekawie. To samo zaczyna być ciekawie, jeżeli chodzi o klimat
Maroka. Chodzi o po prostu już rząd Vichy i tereny okupowane, czy nie tereny okupowane, to nie można, pod protektoratem właśnie rządu Vichy. Trzeba też pamiętać, że czołgi francuskie służyły w Afryce. I między innymi podczas operacji Pochodnia, Torcz stawiały opór wojskom amerykańskim. Trzeba o tym też pamiętać. Moi mili, ja ten model oceniam bardzo dobrze. Nie sprawi nam żadnego problemu. Jedyną rzeczą, jaką trzeba zwracać przy sklejaniu modeli First to Fighta, no ale to oczywiście nie tylko, to jest masa małych elementów, gdzie tak naprawdę warto je od razu wkleić i to najlepiej klejem, który momentalnie je przyczepi, i pamiętajcie, żeby trzymać te elementy podczas wycinania, a nie ramkę z tym elementem, bo zniknie nam po prostu. Ten element tam zniknie i będzie brakowało elementu na czołgu. Bardzo fajny model, ciekaw jestem Waszych opinii, jak Wy podchodzicie właśnie do czołgów tego typu wydań w serii wrzesień 1939. Komentarze są do Waszej dyspozycji. Ja Was oczywiście zapraszam do 1, 2, 3. No i oczywiście zapraszam Was również do sklepu i mediów społecznościowych. Macie już Xa, macie Facebooka, zapraszam do obserwowania, tam będą znajdowały się też wiadomości dotyczące nowości również w sklepie tankmodels.pl. Dzięki serdeczne, do następnego filmu, pozdrawiam.